Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhar wa ashabil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika arhamar rahimin. Yang berbahagia Tuan Imam, Tuan Bilal, dan terusnya tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, walaupun kita tadinya cemas, diuji oleh Allah dengan kegelapan, akhirnya kita ditunjukkan oleh Allah sifat jamal. Allah kembalikan semula kita di tempat yang terang. Di dalam gelap kita teraba-raba. Itu gelapnya dunia, gelapnya hati kita lebih dahsyat daripada gelapnya masjid ini, tuan-tuan. Jadi kedatangan saya ini diminta supaya saya bercakap sedikit tentang tasawuf. Malam ini saya nak bercakap dari dua sudut mengenai ilmu tasawuf. Yang pertama dari sudut, adakah ilmu tasawuf ini disyariatkan di dalam Islam atau tidak? Yang kedua, apakah pentingnya ilmu tasawuf ini dalam hubungan kita beragama, dalam hubungan kita bertakwa sebagai hamba Allah siang dan malam sampailah kita mati. Tuan-tuan dan puan sekalian, ilmu tasawuf memang disyariatkan oleh Allah sejajar selari dengan ilmu yang lain. Tadi saya bacakan satu ayat daripada surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ayat ini menjelaskan tentang tanggungjawab Nabi secara asas dalam hubungan ilmu. Nabi Muhammad SAW wajib mengajar umatnya tiga ilmu. Di samping tiga ilmu ada satu lagi ilmu. Apakah tiga ilmu dan ada satu lagi ilmu ini? Disebut dalam ayat tadi, Allah lah yang mengutuskan seorang Rasul, yaitu Muhammad SAW, dari kalangan orang-orang Quraisy itu sendiri. Inilah kita maklum. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yang bakal membacakan ayat-ayat Allah. Apa maksud membacakan ayat-ayat Allah? Maknanya Nabi Muhammad akan mengajarkan ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah. Jadi ilmu yang pertama yang wajib disampaikan oleh Nabi kepada umatnya ialah ilmu tauhid. Ilmu tauhid ini tidak ada masalah. Semua umat Islam terima. Semua umat Islam beriman, belajar mengenal Allah Ta'ala. Wa yuzakkihim, ini ilmu yang kedua, ilmu tazkiyah, ilmu membersihkan. Apa yang dibersihkan? Zahir dan batin kita. Apa itu zahir? Amalan kita. Amalan kita, kita amalkan biar bersih. Sebab itu kita diperintah supaya beramal dengan ikhlas. Kalau amalan itu tidak ikhlas, tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi keikhlasan itu dalam amal membersihkan amal kita. Itulah ilmu tazkiyah. Dan inilah ilmu tasawuf.
Membersihkan batin, membersihkan hati kita. Kita semua tahu sifat hasad dengki tidak boleh, sifat tamak tidak boleh, sifat ujub tidak boleh, sifat riak tidak boleh, sifat sombong tidak boleh, dan berbagai lagi sifat yang kita dah maklum. Sehingga Nabi kata, kalau seseorang mukmin, dalam hati seseorang mukmin itu ada sifat hasad dengki pada saudara Islamnya, maka amalannya tak diterima. Jadi pembersihan dalaman, itulah ilmu tazkiyah, itulah ilmu tasawuf. Ayat-ayat Allah timbullah ilmu tauhid, tazkiyah timbullah ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ini tuan-tuan pada mulanya dalam sejarahnya dikenali dengan berbagai ilmu. Ilmu ihsan pun itu juga, ilmu tazkiyah itu juga, ilmu hati itu juga, ilmu iman itu juga. Dalam bahasa Arabnya ilmu ihsan, ilmu qulub, ilmu iman, dan sebagainya. Kalau tuan-tuan baca kitab Syiarus Salikin juzuk yang ketiga, Syekh Abdul Samad Plembangi ada menyenaraikan nama-nama bagi ilmu tasawuf yang semuanya merujuk perkara yang sama. Kemudian yang ketiganya, ilmu yang wajib diajarkan oleh Rasulullah SAW, wa yu'allimuhumul kitabah, mengajar mereka ilmu kitab. Ini bermaksud ilmu hukum hakam yang terdapat dalam kitab, yaitu ilmu fiqh. Jadi ilmu yang asas dalam Islam itu ada 3. Pertama tauhid, kedua tazkiyah yaitu ilmu tasawuf, yang ketiganya ilmu fiqh. Akhir sekali wal hikmata, Nabi juga mengajarkan umatnya ilmu hikmah. Ilmu hikmah ini tuan-tuan maknanya ilmu hikmah ilahiyah, terdapat dalam hadis-hadis Nabi Muhammad SAW. Misalnya Nabi pernah ditanya oleh sahabat, siapakah dia orang yang paling bijaksana ya Rasulullah? Rasulullah pun menjawab, al-aqyasu man zakar al-aqyasu minan nas aktsaruhum lillahi dzikran walil mauti istidadan. Orang yang paling bijaksana, manusia yang paling bijaksana itu ialah manusia yang paling banyak mengingati Allah dan paling banyak bersedia untuk menghadapi mati. Ini kan hikmah. Kata-kata Rasulullah ini hebat, ringkas, hebat. Kandungannya itu kalau direnungkan, ditulis, boleh menghasilkan beberapa buah buku. Walaupun bermula daripada kata-katanya tadi, aksaruhum lillahi dzikran walil mauti istidadan. Manusia yang paling banyak mengingati Allah dan paling banyak bersedia untuk bekalan mati. Ini ilmu hikmah. Jadi yang biasa disebut oleh ulama ilmu yang asas 3 itu. Tauhid yaitu ilmu ayat-ayat Allah, ilmu mengenal Allah. Yang kedua ilmu tazkiyah, dan ketiganya ilmu kitab yaitu ilmu fiqh. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita tengok dalam hadis Nabi memang banyak yang menjelaskan tentang tiga ilmu. Cuba kita dengar satu hadis yang biasa kita dengar, boleh katakan selalu kita dengar, sehingga kita dah faham lah. Kalau ustaz sebut memang macam kita, Allah ini dia biasa hadis ni. Apa hadis ni? Rasulullah bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Innama, bahwasanya amalan-amalan itu ada niat-niatnya.
seseorang itu dapat kebaikan daripada amalannya setakat mana yang telah diniatkan. Apa makna al-a'mal, amalan? Dan apa makna niat? Kalau kita buka kitab, al-a'malu harakatul jismi wan niyatu harakatul qalbi. Amalan itu ialah gerak jasad atau tubuh kita. Niat itu ialah gerak hati kita. Bila kita beramal semayang, tuan-tuan, ada dua bahagian. Gerak tubuh kita, gerak hati kita. Gerak tubuh kita itu ilmu fiqh. Macam mana nak angkat takbir, macam mana nak rukuk, apa yang patut dibaca ketika rukuk, dari bawah hingga akhir. Rukun qauli, rukun fi'li. Ini amalan. Kemudian niat itu gerak hati. Niat itu gerak hati. Macam mana gerak hati kita semasa semayang daripada awal hingga akhir? Makna gerak hati ini, tuan-tuan, sangat luas. Gerak hati boleh jadi baik dan betul kalau hati betul. Kalau hati itu rosak, gerak hati jadi rosak. Misalnya orang munafik. Kita tahu orang munafik ini hatinya memang rosak betul. Apa juga yang mereka buat, Allah tak terima. Gerak hati mereka sangat teruk. Di zaman Rasulullah mereka ini wujud satu kumpulan orang munafik. Mereka juga semayang. Akhirnya macam mereka lebih rajin daripada orang lain. Orang lain tak buat masjid, mereka buat masjid. Orang lain belum sampai ke masjid, dia sampai dulu.